o nowy, lepszy wizerunek myśliwego, o nowe, lepsze prawa, o nową, lepszą sytuację. Aby nie było tak, że mamy 2% poparcia w społeczeństwie. Aby nie było tak, że byle, za przeproszeniem, gówniarz, który nie ma pojęcia o tym, co się dzieje w lesie, jakie zachodzą tam relacje, mówił i pluł nam twarz. Zacznijmy dbać o polski wizerunek. Zawieźmy tę myśl do każdego koła, do każdego miasta, każdej wsi, do każdego pola i każdego lasu. Zmieńmy polskie myślistwo. Chcieliśmy podziękować tutaj, Darku, myślę, że to jest bardzo ważna rzecz, służbom, które nas wspierały i dbały o porządek, policji. Nasze spotkanie odbyło się pokojowo, spokojnie, można powiedzieć z miłością, prawda? Z miłością do polskiego myślistwa. Jesteśmy normalnymi ludźmi, jesteśmy płatnikami podatków, polujemy w tym kraju, kochamy polską przyrodę, chcemy walczyć o to, co jest nam bliskie. Nie o stołki dla kogoś tam, nie. O polską przyrodę. Dzisiaj polski myśliwy jest na granicy rozpaczy. Zdeptany, podeptany, zapomniany. Każdy nami pomiata. Dlaczego? Tutaj każdy chyba sobie sam odpowie. Zacznijmy walczyć o to, żeby ludzie nas szanowali. Żebyśmy mieli tak jak w innych krajach, gdzie myśliwi idą z dumą, pochodem i reprezentują to, co kochają. Reprezentują las, siebie i wielowiekową tradycję. Dasz wór, koledzy. Michał, my jesteśmy dumni. Jesteśmy dumni. Tak. Tak. Kończymy. Kończymy manifestację. Bardzo proszę spokojnie rozejść się. Gramy sygnał. Koniec polowania. Ach, jeszcze słowo od... Na koniec, moi drodzy, ja jestem księdzem, który się nie wstydzi polować. Kocham polowanie, to jest też część tak mojego tego życia świeckiego. I chcę wam powiedzieć, też prowadzimy rozmowy jako kapelani, tutaj żeby była samorządność od samego dołu, od samego dołu. Deubekizacja oczywiście... tak, popieramy tutaj to, ale z szacunkiem do ludzi. Nie możemy zapominać, nie byłoby dzisiaj tego, co jest tutaj, bez tego, co było wcześniej, ale z przyszłością na lepsze, na lepsze. Dlatego, moi drodzy, jeszcze raz dziękuję i kapelani, wasi, ja, jesteśmy z Polskim Związkiem Łowieckim. Kochajmy łowiectwo, bo przyrodę w Polsce broni polski leśnik i polski myśliwi. Myśliwy. To są prawdziwi, którzy chronią. Szczęść Boże, dasz ból. Bóg zapłać. Niech was Pan Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Święty Hubercie, módl się za nami i krocz z nami w przyszłość. Koniec polowania. Jak Bóg z nami, kto któż przeciw nam. Pożegnanie. To lecimy, chłopaki.